Закъондӕттӕг органы иуӕндӕсӕм сессийы дыккаг рабадты боны фӕтк ацы къуыри сфидар дыууӕ сӕйраг ӕмӕ къорд уӕлӕмхас фарстытӕй. Фыццаг фарста ӕркастӕуыд Паддзахадон Думӕйы куырдиатмӕ, кӕцы сарӕзта Францы националон ӕмбырдмӕ, Киевы фыдракӕндон режимы сӕ бӕстӕйы бархион ӕфсӕдтӕ кӕй архайынц, уый фӕдыл. Парламентариты хъусдардмӕ рахаста ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахасты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации обращается к своим коллегам, депутатам Национального собрания Французской Республики, в связи с подтвержденным компетентными органами власти и независимыми средствами массовой информации данными об участии французских наемников в борьбе в боевых действиях на территории Украины со стороны нацистского киевского режима. Несмотря на то, что официально Париж отрицает участие свое французских наемников в военном конфликте на Украине, а наемничество запрещено французским законодательством. Объективная информация о потерях в составе наемнических неонацистских подразделений достоверно свидетельствует о обратном. Депутаты Государственной Думы полагают принципиально важным обратиться к депутатам Национального собрания Французской Республики. Считают, что успешное выполнение цели российской специальной военной операции на Украине создаст предпосылки для возведения на нашем континенте новой архитектуры безопасности, которая будет служить всем, без исключения полного равноправия всех стран и народов. Уважаемые коллеги, прошу поддержать данное обращение наших коллег. Парламентариты хъусдардмӕ хаст ӕрцыд паддзахадон программӕ 2024 азӕн чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгад райрӕзын кӕныны фӕдыл. Хъусдардмӕ рахаста профилон комитеты сӕрдар Тъехты Алан. На ваше рассмотрение вносится проект государственной программы поддержки развития малого и среднего предпринимательства Республики Южная Осетия на 2024 год. Государственная программа поддержки развития малого и среднего предпринимательства Республики Южная Осетия на 2024 год разработана в соответствии с законом Республики Южная Осетия о развитии малого и среднего предпринимательства, законом Республики Южная Осетия о льготном кредитовании малого предпринимательства Республики Южная Осетия, Министерством экономического развития Республики Южная Осетия. В рамках программы предполагается реализация следующих мероприятий. Совершенствование нормативно-правовой базы в сфере регулирования развития малого и среднего предпринимательства, финансово-кредитная поддержка малого и среднего предпринимательства, информационно-консультационная поддержка малого и среднего предпринимательства, развитие деятельности инфраструктуры, поддержки малого и среднего предпринимательства, финансирование программы предусматривается государственным бюджетом Республики Южная Осетия на 2024 год в размере 36 миллионов рублей. Средства фонда содействия льготному кредитованию малого и среднего предпринимательства 50 миллионов 589 тысяч рублей. Статьи расходов по программе льготное кредитование субъектов малого и среднего предпринимательства 86 миллионов 589 тысяч рублей. Уважаемые коллеги, прошу вас поддержать и проголосовать за данную государственную программу. Дыууӕ фарс дӕр ист ӕрцыдысты иумиаг разыдзинадӕй. Сессийы дыккаг хай уӕлӕмхас фарстытӕ. Сессийы куысты хайад истой хицауады уӕнгтӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ фарстыты фылдӕр хай здӕхт уыдысты уыдонмӕ. Хицауады дӕлбар фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрад кӕй сырӕзт, уымӕ гӕсгӕ тӕссаг у ӕмӕ ӕгуыстӕй баззайы дзӕвгар адӕм. Ацы фарстыл акцент ныр радон хатт ӕвӕры парламентон комитеты сӕрдар Бибылты Ацӕмӕз. К нам в парламент поступило обращение от коллектива соцблока Министерства здравоохранения. Там 19 человек, которые обратились там, что якобы у них ущемляются права, как, ну, в общем, соработы. Я бы хотел начать сперва из послания президента Республики Южная Осетия 23 года, где он четко озвучил свою позицию, что он намерен сделать. Я зачитаю это. Вот. Я вижу, что совмещать две важные функции в рамках одного министерства не получается. Поэтому мной принято решение о выделении из состава Министерства здравоохранения всего социального блока. На его базе мы будем создавать отделение Министерства труда и социального развития. Нам необходима ревизия социальной политики, оказание помощи тем, кто наиболее нуждается, кому труднее всего. Но после того, как после этого мы видим указ президента 23 октября 2023 года, где все четко было прописано. Ну, vi fästa nog указ 29 декабря. Рошиди каширон. Дыууӕ пункта ист ӕрцыдис. Пункт. А? Почему вопрос ко мне? Нет, я к чему? Я вы как исполнитель, исполнитель, я к этому вообще говорю, что почему так получилось, что вот вы сегодня, ваше министерство делает конкурсы людям, которые на самом деле сегодня работают, люди, которые все это время трудились, работали, нам афтӕ сом зын рӕстӕджыты фӕкуыстой. Мӕ цнобун сӕ правота просто сушим лётвуты. Уый тыххӕй мӕ, я понимаю, вы некоторых приняли, афтӕ кӕйдӕрты джы райстой, фӕлӕ кӕйдӕрты хо нӕ райстой, уый тыххӕй мӕ кӕсодӕм куыстой хо, мах афтӕ ӕмбарӕм, что на базе социального блока арӕзт хъуамӕ ӕрцыдаид фактически ушейт, афтӕ нӕ уыдис. Указ афтӕ нӕ фыст. Указы дӕр ӕз бамбӕрстон, кӕй нӕ фыст, фӕлӕ мах мӕ намыдыстӕм иулӕр депутаттӕм, иулӕр фехъуыстам президенты обращение. Мӕ хам иулӕр послание, мӕ иулӕр шин кодтам, что шин алчидӕр нам аплодисменттӕ уыди, алчидӕр уыдис, фӕлӕ стӕй шей нӕ исполняться кӕны, дарддӕр йӕ послание указание. Честно говоря, не знаю, почему изначально в послании было озвучено так, а указы президента были подписаны таким образом, к сожалению, затрудняюсь ответить, это не моя компетенция. Не был причастен. А? Отличие то, что, как озвучил Ацамаз Ахсарович, в послании звучало, что формироваться Минтруд, ну, и, соответственно, новое ведомство будет на базе министерства, а в указе президента от 23 октября 2023 года в результате Минтруд был образован на базе Комитета по социальной защите беженцев и вынужденных переселенцев. Я не причастен к подготовке проекта, тогда, на тот момент проекта указа, поэтому мне затруднительно сказать, почему авторы указа пошли таким путем, не затруднительно. Что касается дальше, то почему мы проводим конкурс, почему, ну, в 2020 году этот же созыв, этот же состав парламента принял закон о государственной гражданской службе, где четко написано, как происходит прием на работу государственных служащих ведомств. Поэтому мы четко исполняем то, что прописано на законодательном уровне. Что касается нарушения, честно говоря, я не знаю, какие права конкретно были нарушены, в чем это выражалось. На текущий момент я могу сказать, что на текущий, нет, на понедельник, прошлый понедельник, честно говоря, актуальной информацией не владею. Тут, думаю, Томас Джамалович мог бы предоставить более детальную информацию. Насколько я знаю, на текущий момент вопрос по поводу трудоустройства их дальнейшего, есть вопросы по 3 человек. У 2 из них нет высшего образования. И один человек, единственный человек, у которого тоже есть вопросы, вопрос решается пока, находится в районе, не в городе. По всем остальным вопросам, может быть, не всем еще было озвучено и предложено, но всем, исходя из их образования, направления деятельности, были уже предложены, либо будут в ближайшие дни предложены конкретные рабочие места. Соответственно, у нас работа, как я и озвучивал на предыдущих сессиях, вы меня 2 раза уже приглашали, 2 раза я это озвучивал, у нас процесс реорганизации всех этих процедур будет проходить до конца марта. Вы сказали, что до, тогда вы сказали, сейчас вы говорите до конца марта, но до этого вы говорили, что до 1 марта До все марта. вопросы будут решены. Ну, пока, А Леон сегодня Сергеевич, уже до первого. 27 число, Смотрите, у нас и постановление нас правительства. интересует просто судьба вот этих граждан. Ну, постановлением правительства от декабря текущего года, точно реквизиты не вспомню, структура Минздрава меняется с 31 марта. То есть до 31 марта вся работа, как они проводили, так и будет проводиться. Более того, бюджет еще не поправлен, поправки не внесены в парламент. Парламенту еще предстоит принять поправки в бюджет, чтобы все эти переброски, чтобы весь, соответственно, финансовая составляющая была передана и с Минздрава, и с Минюста в Минтруд. Все это понятно. Нас все равно интересует судьба вот этих граждан, Но они которые будут трудоустроены, я так могут поняла. остаться, Сейчас есть Да. вопросы по 3 человекам. могут остаться без работы, которые не прошли конкурс. Я вот и про них говорю, потому что Именно. из Я них некоторые проработали долгое время. Им до пенсии осталось 2-3 года. И сейчас они остаются без работы. Вот так получается. Смотрите, раз они Сабур прошли Сабурович, я с вами не конкурс, согласен. то Во-первых, тут происходит подмена 2 понятий. Пенсионный возраст и предельный возраст пребывания на госслужбе. Пенсионный возраст у нас составляет 55 и 60 лет. А что касается предельного возраста, то это 65 лет. У нас на пенсию уходят женщины в 55 и мужчины в 60 лет. А у нас да, до 65 и в некоторых случаях до 70 лет работать. И у нас вот здесь происходит путаница. На текущий момент, я повторюсь, нету определенности только с 3 человек. Все эти 3 человека в возрасте 55 плюс, то есть старше. Более того, одной из них в апреле текущего года будет 65 лет в любом случае. Сейчас идет работа, чтобы даже несмотря на это найти рабочие места для 3 этих человек. Честно говоря, я просто в курсе этой работы, провожу работу не я, поэтому мне сложно сейчас сказать, я говорю по состоянию на понедельник прошлой недели. У меня нет актуальной информации, если бы мне заранее об этом сказали, я бы вам актуальную информацию предоставил. Но, к сожалению, на текущий момент у меня нет актуальной информации. По состоянию на прошлый понедельник ситуация была так. 3 человека. Три человека. 3 человека. 1 человек в Знаурском районе, остальные 2 человека без высшего образования в городе. По остальным есть понимание, какие варианты трудоустройства им будут предложены. То есть проблема вот Очень такая. И разве что будут предлагаться, исходя из образования и так далее, если, скажем так, у меня вот... Я не говорю, если закон нарушается, мы об этом не говорим. Если есть процедуры, есть закон, то есть там никаких проблем нет. Мы говорим о том, чтобы люди, которые работали все это время, их просто взяли, и они остаются без работы. Офташа, меня очень дорогой. Офтанин город. Михайлович, непосредственно. Работа проводится кем? Курирует эту работу Алан Владимирович. Ну, в первую очередь, он сам, министр здравоохранения, мы подключаемся, если есть необходимость, приглашаются и главы районов и так далее, и когда речь идет о районе. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады сферӕйы дӕргъвӕтин рӕстӕг архайы парламенты сӕрдар Плиты Алыксандр. Уый сразы Бибылты Ацӕмӕзы хъуыдыимӕ, зоны алкӕй дӕр йӕ медицинон коллегӕтӕй. Зӕгъгӕ, тӕссаг у ӕмӕ ног структурӕйы сырӕзт ӕппӕрццагӕй бандава дӕргъвӕтин рӕстӕг кад ӕмӕ ӕгъдауӕй йӕ адӕмӕн чи лӕггад кодта, ахӕмтыл дӕр, ӕмӕ уымӕн ӕруадзӕн нӕй, зӕгъгӕ. Мӕнӕ шы вопростӕ сывӕрдта, уыцы вопростӕ, давай до конца бакусӕм. Это шӕм афтӕрсыдис мӕ комитет по беженцам, конечно, практически, я никого не хочу оскорблять, но, конечно, практически с людьми не работал в социальной сфере. Уыдон систой, мӕ полный состав баздадысты на конкурсе, мӕ иннӕтӕ та чи бакуыстой социальный работниктӕ, уыдон та конкурсы ожить. Ну, ну как это объяснить? Вот это, единственное, вот это, закон, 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 единственное, вот эта несправедливость, которая сразу в нашем обществе распространяется. Ошелек, одымог, никфетто, мовтавай боздодис. Ма сто факустум, социальный работник, факустум, камдар, может, выезжала на социальные свои функции. Камдар, шидар, шидар это расширил. Ма с конкурса, ма выйти на конкурс, офтакома мо. Вот вы те действия, которые в министерствах и ведомствах провели, они, я так понимаю, что в рамках того указа, который вы получили, правильно? Тогда я вообще не понимал, какие вопросы в данном контексте к коллегу Феликсовичу. Указ же не он издал. Указ. Вот 30 раз вы возвратились к указу. Указ не он издал. Он его исполняет. Уӕдӕ куыстмӕ социалон хъахъхъӕнады министрады сырӕзт куыдӕй зонӕм бирӕ дызӕрдыггаг фарстытӕ сывзӕрын кодта барадон ӕгъдауӕй дӕр, кӕцытӕ домдӕуыд ног структурӕ саразын агъоммӕ бахынцын. Нас вводят в заблуждение. Послание президента – это не закон. Закон – это нормативно-правовой акт, который принимается законодательным органом и обладает юридической силой. Не надо путать послание президента с законом, который только законодательным органом принимается и обладает юридической силой. Послание определяет наиболее приоритетные направления внутренней и внешней политики. Давайте уясним для себя. Определяет стратегические направления. А указ, он может быть, как уже Олег Феликсович сказать, с учетом того, что было дано поручение в соответствии с посланием, указ мог быть разработан с учетом того, что президент дал поручение, ему подготовили, что вот так будет лучше. На это есть, наверное, соответствующая докладная записка соответствующего лица, который отвечает за это направление. Другое дело, конечно, я понимаю, что тут получается некоторая, больше сказать, даже не правовая. Ошибка. Там нет правовой ошибки, потому что Олег Феликсович исполняет законы и указ, который регулирует данную сферу. Я считаю, что мы решения никакого придумать не можем, потому что нарушения, Алан Юрьевич, нету. Олег Феликсович исполняет указ, который был принят президентом. Он вступил в силу. Есть закон о государственной гражданской службе, в соответствии с которым установлены требования государственным гражданским служащим, которые необходимо исполнять. Каждому органу, кстати. Потому что я еще раз подмечу, Олег Феликсович сказал правильно, качество работы любого органа зависит от тех лиц, которые приходят работать. Это профессионалы. Но у меня есть одно замечание, Олег Феликсович. Когда вы начали исполнять этот указ, я, конечно, понимаю, что у вас, как говорится, есть своя точка зрения по этому поводу. Все-таки нет указа о реорганизации Министерства здравоохранения. Наверное, вы не уделили этому должное внимание. Там юридически тоже неправильно. Если происходит реорганизация, то должно было произойти выделение этих отделов с Министерства здравоохранения. Правильно? Есть Юридически новая немножко некорректно изложение. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан йӕ коллегӕтӕй хъуыдытӕм байхъусыны фӕстӕ сарӕзта йӕхи хатдзӕгтӕ сывзаргӕ фарсты фӕдыл. Принципиально для каждого депутата, я уверен, в том числе и для вас, принципиально, чтобы ни один из этих людей на улице не остался. Вот это принципиально. Юридические моменты, которые вы озвучиваете, Зита Григорьевна, мы все это понимаем все вместе. Принципиально, вот как было озвучено, самый главный человеческий фактор. Потому что человек работал долгие годы и остался потом вне работы. Да, по государственной гражданской службе, по указу, по поправкам, все это мы прекрасно понимаем. Но все мы должны понимать, ни один из этих людей не должен остаться на улице, потому что это будет абсолютно несправедливо. Уӕдӕ иумиагӕй сисгӕ ацы фӕдыздӕхӕны фарстытӕ ӕгӕр дзӕвгар кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ фӕндон бахастӕуыд сессийы радон куыстмӕ фӕхонын паддзахады сӕргълӕууӕджы. Президентимӕ фембӕлӕм ремонтоны Представитель президента, представитель правительства здесь слушает, внимательно. Мы не говорим, чтобы никаких вопросов не задавалось. Те вопросы, которые задаются, мы их отмечаем, мы Всё доводим до записывается. президента и до правительства, они обсуждаются, они решаются в полной мере. В полной мере. Дзырд цыд хъӕуты цӕрджыты цардуагон уавӕртыл дӕр. Паддзахадон бюджеты къуындӕгдзинад ӕндавы бирӕ куыстытыл ӕмӕ зӕгъгӕ тыхсынц адӕм. Дуозы мидӕг почти иу хъӕмӕ дӕр фӕндог нӕ сарӕзтой. Борнисы фӕндог тынг ӕвзӕр состой. Цъорбисовтӕ. Ибо приневрдыгетта сом цхорумӕ дӕр фӕндог нӕй. Йӕ фоля хобештӕ хъӕу уырдӕм дӕр фӕндог нӕй. Дуозы мидӕг иу машинӕ гровил иу хъӕу дӕр нӕ Одам сты тынг тыхст таушатурс. Лёджи мовами сохамит. Приневе са библиотеко голдис в начале февраля. Почти мана иве рошедис ма дувакуса гис обундара қармака сеч моцен конкретни хостичи зохто сасум зудженилия са искуда броканџестилис са бротишчи сористо сорожест обундар барагнав зуджени сасумбуна ма ыртыкковто рибозубич гурата тавта мохргенчта бираша гусебна ма цен са доружни росхудта нол офестума хайдар шамановта Викаши январа. У январцен доружни росхудта норот Охргенчта хостканчер 700 рублей гуратай болтома фандоккома. Олебундар жирдат удобротност 40 рублей хошидо фандоград моша машин. Когда бюджет принимаем мы читаем, какие расходы выделяются какому району. Вы понимаете, какие планы может глава администрации сделать, на что заложены средства, а потом мы начинаем спрашивать. А где мы бываем, когда можно бывает изменить бюджет, представить свои соображения по этому поводу? Может перекинуть эти денежные средства на это, более приоритетное? Коллеги, вы меня удивляете. Когда бюджет присылают, изучайте его, представляйте свои заметки, свои замечания и принимайте с учетом мнения интересов района. Вот так надо делать. Зита Григорьевна, я не соглашусь вот с вашим замечанием, оно абсолютно несправедливое по поводу того, что во время обсуждения бюджета, когда нам присылают поправки, да, это часто бывает в авральном режиме, быстро-быстро, за 2 дня бывает, это всегда бывало так. Но когда мы принимаем бюджет на год, на очередной финансовый год, то он как минимум, вот в этом году, как минимум месяц был у нас на руках, мы его изучали, и я провожу заседание комитета, когда мы обсуждаем бюджет, вы там не всегда присутствуете, часто присутствуете, и вот в частности и Дима, и многие наши депутаты высказывают предложения и отстаивают интересы своих районов. Касаемо бюджета, чтобы все знали, в 2023 году не додали Знаурскому району 8 миллионов 133 тысячи 748 рублей. Джавскому району 12 миллионов 804 тысячи рублей. Ленингорскому району 8 миллионов 163 тысячи рублей. Шефесту шехшот, а бюджет саху махройстов. Бюджет самах ройстом, ротом сенсе, не ройсту, юдун тахша. Вот так умей бофарсам, стены искейт. Öz deputatın var, adam oladıkları. Когда юдун, ниш, допустим, са районте. Районте хистарта, на кусенч куден бел афта. Вада неужели районте хистарта сахадаг навненч. Депутат каменеме адам камененч. Умей районте хистар яхадаг навне кот кусевие. Ya az der mema Mehmet rafta kesi. Ez faküstun Zavren foncası. Mezder her get talki. Her gece mezder. İz genen abun. Meşip rayon der xozder kusu. İz genen. Felakta gogen abun der kusu. Ma Mela bun deputat şef forsata veren çoşiran. Uykum ham parlamento ma oyku. Uş forsata. Rayon tehnisatesa kusta köken köy kudem bele hafta ver. Каждый раз я говорю одно и то же. Никакой закон, никакой, который не выполняется. Что здесь выполняется и что нет. Никакой закон не может заменить благосостояние народа. Никакой. И поэтому сегодня здесь, вот в наших условиях, человеческий фактор имеет первостепенное значение. Мы, представители народа, за нас народ голосовал. Я сегодня говорю вот о чем. Сказали, нет дороги. Не надо разглагольствовать. Идите, садитесь, у вас же машины у всех. Садитесь, поезжайте и посмотрите, есть ли дороги. Сколько лет я говорю, сколько лет одно и то же, нет там никаких дорог. Приняли. Уж эти деревни мне известны. Нет никакого абсолютно участия. Каждый думает уже осенью о том, как, куда бы ему деться зимой, потому что там невозможно. Руководитель все-таки должен быть, вот я все время железом в голосе, и он должен стоять все время рядом. Мы давай обсудим, сделаем это вместе, а не так, на кого-то, на чужие плечи, потом еще на кого-то, потом еще. Я, например, с этим совершенно не согласна, что чиновник должен быть на своем уровне, он должен быть такой, что он решает вопрос одним звонком, а мы нет, ничего мы не можем делать. Я хочу. Это вся у нас катавасия прекратится, я вас уверяю, я вот сейчас заканчиваю, если мы наконец-то поставим, Юрьевич, вопрос о воссоединении севера и юга Осетии. У нас другого выхода нет, потому что здесь вот этот чиновничий мир, многие, может быть, которые вот их защищают, кто-то их может... Нет, ты должен отвечать своим требованиям народу и Возможности твои огромные. Поэтому я сегодня обращаюсь. Может быть, у меня обращение такое немножко, может быть, не к месту, но все равно считаю, что только это спасет Южную Осетию. Чысыл ма астӕуккаг амалиуӕгады паддзахадон программӕйыл дзургӕйӕ акцент сӕвӕрдӕуыд хъӕууон хӕдзарады фӕдыздӕхӕны приоритетон бизнес-плантыл. Уыдонӕн нырма лӕвӕрд не рцыдысты се хцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уӕдмӕ хъӕууон куыстытӕ фӕстиат кӕнынц, зӕгъгӕ. Мӕнӕ программа райстам государственная программа поддержки и развития малого и среднего предпринимательства на 2024 год. Программа обл райстам конкурс кӕдыза распределение та денежных средств кӕдызенис предпринимательтӕн уый кӕдмӕ бацӕттӕ кӕндзысты. Законы требованийтӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ куыддӕр нын нӕ расчетный счетмӕ поступат кӕной средствотӕ, афтӕ сабӕвлад кӕнджыстӕм конкурс ӕмӕ конкурсы сымах дӕр хайад исут, мӕ афтӕ уже бацӕттӕ кӕнджыстӕм все необходимые материалы, цӕмӕй сӕ рассмотреть кӕнат мӕ в рамках наблюдательного совета фонда содействия льготному кредитованию, цӕмӕй уӕ куыст сымах дӕр бакӕнат. Абоны боны мӕнӕ кӕсын афтӕмӕй программа финансировани рахизыни май фӕхтмӕ, куыд ӕмбӕлон афтӕ. Мӕ ма уӕд кредиттӕ стӕй йедтӕ мах не ӕмбарынц. Цалынмӕ поступление денежных средств из государственного бюджета, уӕдмӕ мах сӕ нӕу нӕ бон сраспределять кӕнӕм. Ну, хуымӕтӕг ныхасӕй, куы нӕ нӕм уа сраспределять кӕнӕм, уӕд шы конкурс уазӕм уый Мӕнӕ моли предпринимательтӕ фонд кӕсы у. Ӕви хо законный фиксированный сумма. Значит, 2% от бюджета плюс проценты, которые поступают от тех средств, которые уже были выданы. Сумму мы знаем. Эта сумма придет. Завтра, послезавтра, в марте эта сумма придет. Если мы знаем сумму, что нам мешает сегодня уже проводить на эту сумму конкурсы, или мы не уверены, что эта сумма будет? Мы уверены? Нет, Тогда нам конечно. что-нибудь мешает? Провести сегодня конкурс, завтра провести конкурс, распределить эти деньги, и уже как только эти деньги поступят, мы понимаем, там месяц-два задержка бывает. Как только деньги поступят, у вас будет уже пакет документов, который вы будете распределять. Цалынмӕ ӕхсар бацӕуа, уӕдмӕ махӕн хъӕуы определенный процедурӕтӕ саразын. Мах хъӕуы сабӕвлад кӕнын о начале приема документов. Потом надо дать время для того, чтобы эти лица подготовили свои документы и представили их нам. Стӕй нӕ хъӕуы рӕстӕг цӕмӕй семӕ бакусӕм мелкие нарушения кӕнӕ неправильно предоставленная информация уый суточнят кӕной, срастӕй кӕной. Мӕ уый фӕстӕ ӕрцӕуджени уагъд конкурс. Мӕ цӕмӕй уыцы процедурӕтӕ ацӕуой, уый тыххӕй хъӕуы где-то месяца полтора, 2 месяца. Мӕ Арсен Аслановичӕн дӕр ӕви куы сдзуапп кодтон, что конкурс мӕйы дамуджени ӕхца итон перечислени конкурс дӕр нын эвӕдмӕ ӕрцӕуджени арӕзт. Ӕхцаимӕ параллельно арӕзт ӕрцӕуджени. В течение 3 лет Там бывает 150-200 бизнес-планов. Нас по республике пер Койсое, Зноре, значи и проект, и видно, че шаме шо и бизнес-план ройсхет, потеряешь один день. 200 был, 150 был, может быть, бизнес-план рассмотреть. Здесь это содоблячка. С этого они начинают собирать документы. Ровно ее сбухали. Масен зорон элек загын пойде октябрь мен, ноябрь ройчи. Шо. Шала уже на шатта ой камерот юду. Алан Илович, мӕнӕ абон нӕ республикӕйы нефтебаза кӕцы у республикӕйы самйахсӕвдӕр, нӕ республикӕ, иу нефтебаза. Мӕнӕ абоны боны цӕмӕн афтӕ у нӕ абон? Или искӕмӕ систем радтам, дзӕбӕх чи зоны, махӕн код адарид, код адарнын, алцыдӕр нын ис, фӕлӕ нын бензин нӕй. Гоева диснен гыццыл Гыццыл Витехайма январы мӕйы мидӕг махӕн уыдис процедура подписания этого, как его, контракта Роснефтимӕ. Куыд ӕй зонут, афтӕ Роснефть у единственный экспортер на территории Южной Осетии горюче-смазочных материалов. Мӕ нӕ контракттӕ декабры фесты, мӕ январ мӕйы, хотя нӕ гӕххӕттӕ бирӕ раздӕр бадӕттам, фӕлӕ уӕддӕр нӕхъӕн январ мӕй нын ацыди на то, чтобы согласованный-тӕ ахизӕм ӕмӕ уыцы контракттӕ ӕрфыссӕм. Уыцы контракттӕ фыст ӕрцыдысты 30 январы, мӕ оплататӕ сарӕзтам ГС Одессӕм дысон ӕхсӕв ӕрхӕццӕ ис ма. Мӕ ерен госзаправка бензин ис. Абонӕн цӕмӕн афтӕ кӕсӕм мӕ республикӕйы нӕхи циаразгӕ ци нӕ хъуамӕ саразӕм, цӕй нӕ хъуамӕ кӕнӕм кӕронмӕ. Ноджы ма мӕм сымахмӕ тыххӕй фарстон мӕ абон ола Ереды кӕцы стыр завод ис, ӕви лӕвы. Лӕвы тыххӕй мӕ йӕ финансировани кӕдӕм ацыдис, йӕ материал уыдонӕй фӕстӕмӕ нӕ сет кодтой. Ныхас кодтон мӕ абон бирӕ кӕйдӕртӕ хъӕ материал. Материал сӕ хъӕ цӕрын завод балхӕн материал мӕ запределен любой цена. Адам мын нӕ кусмӕ да мен дӕр скусын кӕн. Иван Ну, уц фарста ну не тыххӕй кӕнын. Ахӕм хъуамӕ мах ма хъуамӕ сӕ сет кӕнӕм, скусын кӕнӕм, цӕмӕй махӕн нӕхи бюджет, нӕхи экономика размӕ цӕуа. Дзырд цыд хӕлцадон продукцийы гъӕдыл, бирӕ ис рӕстӕгцыд продукци тӕрхӕджытыл ӕмӕ сӕ бӕрӕг кӕнын домдӕуы арӕхдӕр. Абон нӕм горӕты магазинтӕ, мӕ известный магазинтӕ, мӕнӕ мах алчидӕр сӕ уыцы магазинтӕм ӕлхӕнӕм. Мӕсты езок просроченный продукттӕй, мӕсты калд. Мӕ закъонмӕ куы кӕсай, уӕд санэпидемнадзорӕн йӕ боны иу ӕртӕ иу хатт проверка кӕн, афтӕ нӕ сӕ закъоны фӕстӕ. Ӕртӕ иу хатт плановый проверка. Кӕннод та обращение. Ерын ирон адӕмы скульптор иуылдӕр зонӕм. Нӕ ныффысджынӕн у басыдтӕн, ус хастой йӕ хӕзор йӕ федтой, нӕ ноябрь йӕ срок фӕси, кӕннод декабрь йӕ срок фӕси, мӕппарджа мусормӕ фӕлӕ нӕ ныффыстя усы магазины хицауыл заявление санэпидемнадзормӕ. Мӕ кӕд закъон ивинаг у, мӕ мӕ иу хатт хъӕуы проверка кӕнын усы магазины, уӕд ӕй мӕнӕ роивӕм, мӕнӕ стӕ. Нодӕм нӕуидӕр сӕ покупательный способность у на нуле хуӕвнӕм. Я мыздӕл хӕны дыууӕртӕ хатты бошӕвджа магазинмӕ мӕ все. Семейный бюджет ошӕди продукты дыууӕртӕ бошӕдӕ. Мӕ мады ноджы просроченный мӕ уый дӕр зонӕм, что уый ахуыр дӕр не стӕм, мӕ сисӕм, мӕ кӕсӕм, кӕд мӕ ис срок, афтӕ нӕ. Ничи нӕ ахуыр нӕ бошӕвна, сисы стӕ уыдон ныкколыс ӕмӕ стӕгӕнӕн хӕрорса исчи фена. Кӕд ӕй хъӕуы роивӕн иумӕ, уӕд ӕй роивӕнмӕ. Просто сложилат внепланово, ровици поручение, мах поручение дӕр, уӕд парламенты поручение, рови нӕ нӕ буне, ныффыссӕм прошение, рови поручение, исте просьба санэпидемнадзормӕ мазилой мӕ сӕхенуй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады лӕггӕдты ӕмвӕзадыл схӕцын уынаффӕ хицӕн темӕ. Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир ацы фарстмӕ аздӕхта Джыккайты Томасы хъусдард. Томас Джемалович, сымах куыстат Мӕскуыйы. Мӕ кӕм куыстат, куыд дохтыр, афтӕмӕй уым сымах бындӕр нӕ уыдыстут. Бирӕ кӕмдӕрты. Зонӕм ӕй иуылдӕр ам, сымах иу ссыдыстут Чъребамӕ, мӕ иу операцитӕ кодтат не хсӕн. Бирӕ адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы сӕ мӕ сымахмӕ бахауд. Уӕ бирӕ уӕд, уый скуыст кӕй кодтат, уый тыххӕй стыр бузныг. Абон сымах стут Минздравы министр. Мӕ фӕнды просто базонын сымахӕн фарстуан фарста. Ӕз куы базыдтон ма мӕнӕ восьмой годы фӕстӕ, восьмой фӕстӕ, уӕд нӕ здравоохранение, нӕ больница, нымаз никуы федтон сӕмӕджы адӕм раппӕлой, сӕмӕй уыцы уровеньмӕ схиза, сӕмӕй нӕ больница дӕр нӕ рынчынты Гуырдзыстон ма рвитой, ӕндӕр ӕмӕ сын ма рвитой. Мӕ просто мӕн тынг интерес кӕны. Сымах куыд министр здравоохранения, афтӕ мын сымахӕн программӕ нӕй, допустим, ӕртӕ азмӕ, цыппар азмӕ, сӕ саразын, сӕмӕ услуги уӕлӕмӕ цӕуа. Цӕмӕй нӕм хостӕ постоянно уа, цӕмӕй нӕ оборудование фӕхуыздӕр кӕнӕм. Может, специалистты хъӕр кӕнын Уӕрӕсейы, мӕнӕ сымах куыд ӕркодтам, афтӕ адӕм, уӕхӕдӕг стут фӕлӕ уӕддӕр. Может, ахӕм адӕм нӕ хъӕуы, цӕмӕй ам уой Ирыстоны больницӕйы ӕмӕ адӕмӕн хос кӕной. Кӕцы, допустим, хсай фӕрстӕ хъӕуы, мӕм афтӕ кӕсы, что ахӕм специалистты мах куы фӕхонӕм ардӕм, допустим, ирон нӕу, уырыссӕгтӕ уӕд, мӕ чи фӕнды уӕд, сымах уӕддӕр ирон стут, мӕ чырын бирӕ сымах уӕхӕдӕг стут, фӕлӕ уырыссаг, допустим, адӕм куы фӕхонӕм джах специалисты, уӕд конечно хъӕуы мистер сӕмӕй джабахо. Мӕм афтӕ кӕсы, что хицӕуттӕ рабон усы мызд мӕ хъуамӕ асӕтта, цӕмӕй мистер радта сараза. Мӕн квартира дӕр сараза, цӕмӕй усы адӕмӕн кстиан баззайа. Цӕмӕй нӕ рынчынтӕн ам чисто уыдонӕн хос кӕй мӕн цӕлгудӕмӕ Гуырдзыстоны ма арвитой. Мӕ просто фӕнды базонын, уыцы программӕ исы, мӕ мын сӕм фӕкӕсӕм, шы парламент, шы президент, шы хицауад. Кӕмӕн фӕкӕсӕм, цӕмӕй уӕ куыст фӕхуыздӕр кӕнат, уый. Мӕ цӕмӕй уыцы уровенӕй уӕлдӕр ссӕуӕм. Ссӕуӕм уӕлдӕр, бакӕс ма нодӕм мӕвертӕ. Ну, низ фӕзынд ашы рак, ашы низ фӕзынд Мӕскуыйы нодӕм. Хоргичилиже Өресмә жажықама шәрмә. Хончи бозодистане пунто. На буннемеса схускан кудем да сашарон бират больница дарис جبخ دكتور تاجي جبخ مثل تاجي فيلا جبخ آدم است فلسفه چه کنی در نفاق کنه или поддержка хишода парламента президента من ده زخود شمم كمان فكسم شمم وش دوبين ولا مسوا Мохма взар доктор на Юол Фетчок. Спокойно могут составить конкуренцию всем. Это другое дело, что, допустим, вот насколько я знаю, вот в бюджете, который вот сейчас якобы должен быть принят по Минздраву, на обучение врачей ноль. Так делать нельзя. Потому что медицина на сегодняшний день, она семимильными шагами идет вперед. Семимильным. За ней не успеваешь. Если ты каждый день не обучаешься, ты не успеваешь. Соответственно, надо на обучение давать деньги. И самое главное, дело тут не о том, что бы там на 3 года вперед программу какую-то сделал. Ее можно в течение дня написать. Дело, самая большая проблема в том, что наше оборудование, там последнее ТО нескольких аппаратов было произведено в 2018 году. Все остальные это 15, 14 и некоторые еще 16 год. Все начинает ломаться. На ТО тоже денег нет. Ну, мы же в машину, ну, машина, бензин, кана, масло, кана, То же самое с этим всем. Мы используем рентген-аппарат, у нас программа государственная на диспансеризацию. И при этом мы используем рентген-аппарат в режиме флюорографа. Это вообще немыслимо. Хороший рентген-аппарат, который должен определенное количество снимков делать за определенное количество времени. Флюорограф это намного больше, быстрее и так далее. Так, ну, я простыми словами, чтобы не влезать в это. А у нас нет флюорографа. Сегодня мы слышали, что вот буквально в течение 2 месяцев два хирурга уехали в зону СВО. Да. И это очень, на мой взгляд, очень плохо, потому что Я согласен с этим. Потому что мы неоднократно были свидетелями того, что были случаи, когда вот те же ребята, которые сейчас уехали, они были конкретно участники произошедшего. То есть, а? Оператор. Оператор, да. Ма уыдон фӕрсы одам айвӕрсты мабур шәренч. Нӕ бу мохкодзынӕм афтӕ, нӕма дживошудис Маргиев Скоро приедет уже. Уже мӕнӕ март мортор. Ну, я к тому, что тынг ӕвзӕр у. Ахаба эдан на общество не тхам. Если случай куршава, вад шехирургта ябун больница, уыдон алкӕд но хӕсты чидӕр кӕмдӕр вӕйын байдау, чидӕр куыддӕр вӕйы хабӕрттӕ, не все на месте находятся. Вот я поэтому говорю, чтобы, если есть возможность, чтобы они вернулись и были на месте. Мы оголяемся, мы Я понял вопрос, я сейчас отвечу на него. Еще такой вопрос, чтобы я сразу же вам не задавал. Вот мне буквально пару дней назад человек звонил, диабетик, и жаловался на то, что как будто какие-то, не какие-то, а именно лекарства, Джардис, Джардис, по-моему, да. Да, есть заменители его, нету его, просто в продаже его не существует. А, в продаже он, нет. Он, да, находится. Ну, они говорят, что здесь в аптеках есть, можно купить, но цена дорогая. И они... Дело в том, что они-то покупают, ну, я не знаю, как они, мы можем покупать, закупать только через Россию. То, что в России есть, мы это можем То есть в покупать. российской Да. На Най, най. А так заменители, они прекрасно работают. То есть вот сейчас... Ну, они жалуются, видимо, не подходит, я не знаю. Но... Не, у нас как раз по сахарному диабету вот несколько видов лекарств, и просто надо прийти к своему эндокринологу, и он подберет. Ну, тут проблемы не должно быть. Дело в том, что ургентная служба на сегодняшний день, она не оголена. То есть нет у нас проблем с тем, чтобы кто-то выходил на дежурство. Я понимаю о том, что и Маргиев, и Джоев – это хорошие, молодые, хорошие хирурги. С одной стороны, почему я им не отказывал в этом? Ну, потому что они мне говорят, ты был, а вот мы тоже хотим. И это, во-первых, они вернутся с огромным опытом. С огромным опытом. Более того, когда я отпускал Гаглоева, да, когда, ну, из-за его работы так получилось. Тут вот чисто человеческий фактор сыграл. Не, ну, понятно, я понимал, что его нельзя отпускать, но тут вот этот вот человеческий фактор сыграл, и тут так получилось. Но Маргиев приезжает, вот сейчас вот скоро, он в конце марта, он в отпуск, он 20 дней, и он сразу выходит на дежурство, будет дежурить. Потом за ним приезжает Джиоев. И потом уже приезжает на окончательно Маргиев. То есть, ну, не будет, с Божьей помощью не будет у нас с этим проблем. Сессийы куыстмӕ ӕрдзырдӕуыд ӕндӕр цардуагон фарстытыл дӕр. Бахастӕуыд фӕндон, цӕмӕй ӕххӕстгӕнӕг органты минӕвӕрттимӕ ӕмбӕлын арӕхдӕр ӕмӕ иуӕй-иу фарстыты скъуыддзаг кӕныны процесс ма фӕстиат кӕна.